atraver, on va dir, atraver mo lapriyer, e ki toultan mo demann Zezi, ki to pe resanti? Fer mwa rekonet to soufrans. Parski nou priye twa, apre nou met twa enn kote, nou get toultan nou prop lintere. Parfwa, vremem, li arive ki mo santiman, on va dir, feb. Me selman, mem dan sa febles la, ki toultan, on va dir, mo vinn alim li, mo alim li. Mo dir li ki mo santiman feb. Donn mwa, redonn mwa sa lafors la. Redonn mwa sa pwisans dan mo leker, parski mo kone ki to ena kiksoz pou to dir mwa, me mo kone ki li pa ariv mo ler, me montre mwa. Li enn siplikasion extraordiner ki mo sipliy li, pou ki azordi li donn mwa enn gran kado. E pa pou mwa tousel, pou tou dimoun ki resanti li dan zot leker e dan mo leker osi parey. Samem ki mo demann zot tou. Kan ou dekouver sa, madam? Kan ou dekouver sa? Zedi midi. Ki ou ti pe fer, a? Letan mo pe sorti travay, plis ki enn mwa, mo aste lapintir pou mo pintir mo lakaz. Mo dir, sa enn mwa la, mo dir, mo pa pe trouv lokazion, mo pa pe trouv mo lame, mo santi mwa fatige. Abe sa zedi la, ki mo vini, mo tifi dir mwa, mami, aret dir to fatige, fatige, inn ariv ler pou to pintir lakaz, met prop, met lord. Abe la, mo dir, vremem, me toultan, mo dir mo fatige, zame travay la pa pe avanse. Letan mo dir, premie labor, les mo tir tou. Mo dir, mo avans tou, mo poz tou dan enn kwin, pou mo kapav avans sa bif, soz la, sa latab ki mo dir, mo abitie toultan mo priy la mem. Me ti enn gran, sa evennman la, kouma inn arive, ti ena enn gran dife. Kouma inn ariv sa, ti ena enn gran dife, on va dir zanvie, fevriye. Letan sa dife la inn pran, on va dir mo ti andan lakaz, ena enn sel laport. Li pena plizier laport, enn sel laport, sa mo rantre, sa mo sorti. Me mwa, mo fini fer mo lapriyer, mo fini demann Bondie. Letan mo rant andan, mo dan lakaz, mo tifi dir mwa koumsa, dife fini pran. Ah, olie flanbe, on va dir, ki ti kapav, on va dir, bril andeor, e pourtan lakaz la sere, ena tou koste koste. Lakaz la ti kapav pran dife, mo osi mo bril, mo pa kapav mem ouver laport, mo sorti andeor. Me selman, on va dir, li pe anons mwa kiksoz, mwa ti ankor dekouver li. Me mo dir, la mo mem, mo dir, Bondie, mo dir, dan mo sa laflam dife la, ti ena sa foto lepap la, so kar, tou so kar bronz, tou inn pran dife. Me selman sa gravir la, li ankor intak. Li ankor intak. E ki tou, on va dir, mo ti ena enn Kris, sa Kris la osi inn pran dife. Avek, mo ti ena sa saple la dan lame, sa soz la. Sa li vinn nwar net. Selman sa saple la, li pa'nn fonn, pourtan li enn plastik, li sinp. Me selman li res touzour intak dan so. E ki toultan, on va dir, mo priye, mo dir, mersi Segner, e ki to pa'nn detrir tou. Mem si enn, to pa'nn detrir tou, on va dir. E la, sa zour ou pe Ekoute, la, mo vini, mo swiy partou avan, mo presipite, mo swiy partou. Parski mo dir, si bann la pou vini, pou dir mwa, toultan mo les labouzi alime, apre lerla, mo pa pran kont, mo nek al dormi. Ti brile la? Wi, sa zour, sa zour sa. Me toultan, li ariv mwa sa. Me selman, mo dir, toultan, mo dir, mo gagn repros akoz sa. Me mo dir, avan sa, repros la vini. Mo degaze, mo swiy partou. Mo dir, ayo Bondie, fek pintir sa miray la. Gete enn kou kouma sa vinn nwar. Mo dir, ayo. Mo soufle, mo dir, mo tir tou sa la, mo zet enn gro delo, premie kou, mo zet gro delo. Apre, mo dir, be, les mo remet tou sa la prop, pou personn pa remarke. E mo ti ena enn gran levantay. Mo pran sa levantay la, mo akros sa, mo reinstal foto, bann, se tou seki ti ena, bann foto zanfan. Apre, la, personn pa remarke. Zis mo tousel ki kone ki dife ti pran koumsa, ek mo tifi ki dir mwa ki sa dife la inn pran. Etan, mo dir, mo pa pran kont, non, e mwa. Mem parfwa mo dan soufrans, zame mo dir sa pa fer mwa enn fardo. Parski sa lafwa ki mo ena la, mo gard lafwa la, toultan, on va dire, mo, toultan zot tou trouv mwa, zot krwar, on va dire, toultan mo pena problem. Toultan to pe riye, toultan to an sourir, toultan to, zame, toultan to pe bien abiye, to makiye, me toultan to res, to pena problem. Me tou dimoun ena so problem. Me selman, nou bizin konfie li. Nou konfie li dan lame Zezi, dan lame Bondie. Parski limem nou Sover, limem nou Kreater, limem ki kree nou. Nou pa kapav, on va dire, pran li kouma enn fardo. Abe, toultan mo pans sa, mo dir, sa pa ni afekte mwa, sa pa ni fer mwa dimal. Abe, atraver sa bann lapriyer ki mo fer la, sa bann bon panse la, be, ki toultan Bondie inn gard mwa alaoter. Be, la, be, sa mo poz sa, mo pa fer tou personn pa konn nanye. Mo kontign mo louvraz pandan, sa ve dir zanvie, fevriye, parski mwa desam pa bizin pintir sa, zanvie pintir sa. Zanvie, fevriye, mars, avril, me. Sa mem, zis sa semenn Lapantkot la. Mo dir enn kado, ale ki Bondie la, mo krwar inn ariv ler pou to gagn to kado. E kan ou'nn trouv sa, savedir kan ou'nn trouv sa, sa zour la, letan ou pe penn sa? Mo pe al tir sa soz la, tir sa levantay la. Mo dekros sa. Mo dire sa, li paret vivan e profon e ki sa, wi, so lizie ti extra ferme. Pou mwa, mo ti trouve ki ti enn soufrans extraordiner, wi, move, move soufrans. Me atraver nou pe priye, nou tou sa pe repanti, li pou repanti dan lemond, ki afors priye, ki la, aster pou mwa, mo trouv so lizie, on va dire, pe trouv enn lekleraz, on va dire. Li pe ouver pou mwa, amizir li, pou mwa, li ouver pou mwa. Seki mwa, mo santi.